Baik teman-teman, kita berada di depan markasnya BKR Penonton mulai full ini ya. Wah. 12 subwoofer. Sound system sebelah sana, terus yang operator di sebelah sini ya. Penonton mulai full. Passing cek satu cek dulu. Iya kabarmu? Si Uri Pak. Ketara sorane teh. Ayo didongakno corona nang ilang lek yo. Wis lanjut aman sip. Indonesia orang merdeka tapi terluka. Santai. Wis Joko dewe lanjut ora? Yuk, beratur. Penonton full penonton nih lur. Di belakang sana juga ada truknya Riswanda.
perang dunia Shinobi lur, geger gedean. Ada perang dunia Shinobi. Masih auto fitur pasukan KPR everybody gets ready. Ladies and gentlemen, please welcome I, Alvarez Revolution and SBC sebelum Victor Beck. Cik. Terima kasih karena semen-semen gak konsisten, gelutan. Kami dari pihak BKR mohon maaf. Oke, matur thank you jumpa TKB. BKR tambah kalian bukan siapa-siapa. Matur suwun benar.